Pathian ni tuk chi bai vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathian thu character study som le pariat na Samuela chanchin kan zirin kan ngai thlo le don ani he thu hi lalpanen kanin pol na atan kan lo mang le theu don ya amasa in Samuela le khabu pakhat na bung thum chang som thu hi kan chiar le masa anga uluk takin kan lo ngai thale don ya tin lalpa chu alo kala adinga amma a akowang khan Samuel ti inako le a chuti chuan Samuel chuan thu seiro ichi lo inangai tha ati a lalpa na thu mal som ro se amen lalpa chi lo Samuel hian chanchinanga khop maya toite han khungzo kanan tum don ani Samuel hi elkanale hanitefa anfapa ani a ramathaim zofim khwa acheng anni boka anule pa hi faneilavari tak anom nuwa biak ina fa dilin anu hani hi atong trai thina atong trai cha na chu Samuel hi alonita ani tong trai mi nu nei lutna ani ano panlain anuin malsom tu Pathian hena adil thinang takalal panape ka wangin Pathian hena ahlan let le a puithiam elia ke bula akhosa thina naupangte ani lain puithiam elia bula akhosak thin lai hian lalpa o arhedai to ani aro pui khop mai tichuan lalpa o arhet thiam thei dan turte achan le dan turte puithiam elia hian azirtira lalpa thu seiro ichi lo inangai tha itidonia ti angin lalpa ko na chu achang ta ani alo puitlin hnu chuan Israel te chungoro rel tu zol nei le puithiam ni na chi thum akop vekani aro pui khop mai kan kal na tur le kan kal na om kong ti tak zeta in ko mu mai ne lawa in kai roi hi chu alo sotin nun te po hi alo nge thachina ni ti Samuel nun atang hian kan mu thei ome Bible zirtir na hi alo van dik em ti ro u aro pui khop mai Israel mi pui tengen na angin lal asiam saka lal sola lalatan khriaka thi a sola thil ti dik lo le Pathian thu apoi sak lo na ra anu alo thleng ta a Jesiah fapa Davida khriak thi turin lalpana ti le a amai ro chu Davida hi alal thei talok lova sola hian alal thu thleng kian du lova tha te atum koivel chung khan Samuel hian alal ma in Davida hi athi san man ani lekhang te kha Samuel chanchin kanan mu thei tlang lon ani a hetiang hian konga in Bible Samuel chanchin kan mu te atangin anun enton tlak lai le poimo kati zual hanjir chun zom le atan ron chop chu ka du a amma sabera chuan anu nun hi chung tin nu te tan enton tlak atling ani fa a ot ema lalpa dil turin biak ina akal ngat pe ani chu athil dila don nuwa po mal som tu thengil mai lova biak ina kal le in afapa Pathian hena ta adon chu lalpa hena ahlan let le thlap maya han hian fak aphu ema fa fel nei tlak nu ni atling emani chung tin nu te tan enton ngal chi ani fani maite chung ka din ve maite hi chu Pathian khongai na zara ati ve mai theya ma se mumal taka nun phung in zirtir na le ankal na om kong in zo pui thlap pe nu hi tunlai khovela hian kan tam talowem ni ang fasual antam sot le mai sual na sang zela fa fel le thadu chuan aman pek alo ngai ta in ngai sak atul le zual ta le ani hi ani lo chuan sual hi kan kot kai te ya nai te a om rengani adot le chuan lalpa ta na in sirtlat mi ani na hi Samuel hi ain ton tlak bokani kan soita kang khan Samuel nun hi anau pante ta tangin aza om rutlat maya
chu thil dang wang ani lo lalpa awang ani puithiam elia ke bula anun bula tana han sual zok zok the ani lova han ti zok zok le har zok zok thei po ani chuang lo akal na om konga zo hi afaya athiang lima adang lam tlatani anun lalpa tan asher tlata ti sathila achak zong khoi mi lavin ain siami nei serrang theya tunlai khovela po hian talent tharingot hi tok talova chelna te in pek na te le lalpa ta na in sirtlat na te hi atur to ani Samuela nun hi thangthar te tan po enton tlak avan ni te lul em aro puyani apathumna chuan lalpa o ngai tha ti hi kan zirta na poimo hle mai atira chuan no pangmaila nia wangin Samuela hian lalpa ole midang o kha athiar thiam bik lova ma se abel turdik tak lalpa chia lo puithiam elia bela lalpa ole o lo alo hre thiam chho zela lalpa o po alo ngai kha thiam chho ta ani keini po hian lalpa o kan beng khon thapeyem nge pasal thathon thu te hi ngai thak nuam kan ti zong alo ni zok rengem kan beng hian enge angai thak chak thin le kan thilung hian enge azon thin le Samuela nun hi izirri zel te ang u kan nun hian asot puidon ani enge kan ngai vena enge kan zon ti tukina hian kan in hriat chian apuimo khop mai apalina chuan arin om na hi enton tlak em bokani Samuela hi lalpa ta narin oma midikania annun atluanga finna le tharau lama po athang lek lek zela tiang chuan leadership lama po adoi bik lovani Hruaitu sola abot saya Davida riak athi boka atul em nakara hian tong trai na hun ain siam reng boka midang tetan atong trai thin boka hetiang ang mirin omle enton tlak hi kan tan po enton tlak ani a kan zawaya tan Samuela nun hian kan nun min khoi thar le sela apuimo hle mai ato beratana chuan anun atlom ti hi ani Samuela hian anun lalpa du dan ada lalbera anun atlom ema lalpa hnena ain tulu the ema rorel tu te huna tanga lal an nei hun in khak cholai tak transitional period kan ti anga khanin lalpa chhelo poimo takani a apoimo ang che hianin thil tam tak thil poimo tam tak ati bokani hunin khak cholai vela hian khovel thil le khi in ati boilova eng huna po lalpa a in ngat ani na hi alang fia thin tinadikin lalpa abel boka ahuna ahuai sen ngama lal solan thil suala hanti po khanin ahil tlang mi mayani lalpa ta na mi in pezola in sher mi te lo chuan tu ma kan ne thei tak tak to lova thu tha tok zo to lova nung a om ngai lovani chuwang chuan Samuela nun dan hi zirve ila lalpa len dun pui chunga zalen taka adu zong tia ma ani nun theu hi in enfia thar fo apoimo ani in siam that na hun kan nei hi tu na man tang kai ngal turani a tun hun tha hi aliam zel don ti ria in wena hian Samuela nuna tanga enton tur kan mu te hi atakin kan nuna zirila lalu tila ti chuan lalpan nasa zokin min mang zelang ti ibei sei tlatang u lalpan na thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa kan Pathian chungnung bermin mangai tu Pathian ni damte in minan hroi thleng le hi kan valom em wena hian he thu cha kaltlang hian kan hne na thu sei le la ichi lo Samuela nun in pezo em mai hian lalpa ama ang nun ne ive chak na kan nuna chona thar min pek le the na turin he thu cha mang hian nangin kan hne na thu sei zelang che min chandam tu kan lalpa Isu Krista mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nile nom le vek ule